Velding, forstjóri Glitnis, eða bankastjóri hétt þetta nú eina tíð, en nú þetta heitir hann forstjóri. Vertu velkominn, við ætlum nú að fara yfir svona nokkur mál sem að eru efst á baugi núna. Í Bandaríkjunum hafa menn verið að þjóðnýta banka og banka sem hafa verið að falla riða til falls. Telur þú að sé eitthvað hætt á að þetta gerist hérna? Alls ekki. Ég held þó vissulega að þetta sé búin að vera mjög áhugaverður atburður sem hún er að gerast í Bandaríkjunum undanfarna viku og út um allan heim. Við erum náttúrulega í mikilli fjármálakrísu, allstaðar heiminu, líklega sem á sér engan líka nema fara tilbaka til 1929. Það er kannski skemmtilegt frá því að segja að núna eru hlutfallsleg staða íslensku bankana að batna og þessi vika og margir náttúrulega verið mjög áhugaverð fyrir okkur. Margir þeirra eru svo sem að gangi gegnum það sem að við ástand sem við erum búin að vera að búa við í íslensku bönkunum í svolítið tíma og við erum orðin okkur vanir að fást við þetta umhverfi að vera með háskuld og tryggingarálag og berjast í þessu umhverfi en ég þegar við stöndum bara mjög vel við erum að sjá það aftur og aftur að sveigjanleikinn í kerfinu hvernig við höfum undirbúið okkur fyrir þetta er að skapa okkur verulega sterka stöðu. Þannig að þú telur ekki nokkra hættu á því að bankar eins og þinn séu gæti riða til falls? Alls ekki. En menn hafum samt verið að tala að bankar bara eitthvað greiningadeild sagði núna í vikunni að bankarnir hérna þyrfti að afskrifa mikið af vondum lánum og það var talað já, hvað, 100 milljarða þessu ára og næsta. Ertu sammála því að þessum tölum? Ég það að ljóst í öllum efnahagssveiflum. Bankar eru svolítið þjóðhagfræðileg fyrirbæri og í svona sveiflum þá eru ljóst að það koma meira afskriftir. Fyrirtækjum gengur verður við búum náttúrulega við núna mjög hátt vaxtastig. Það er minnkandi eftirspurn sem er sveiflan er að leiðrétta sig. Þannig að einhver fyrirtæki munu ganga illa og því munu fylgja afskriftir. Það verður ekkit öðruvísi því farið hjá okkur en í öðru. En þó er það jákvætt fyrir okkur. Það er kannski þetta helsta vandamál sem er að sjá í þessum erlendu bönkum. Það sem hafa verið mjög háðir einum eignaflokki sem er þá veðlán á móti fasteignum einstaklinga. Sem er svona undirstaðan kannski í oft þessum bankakerfum. Það er það sem menn er að verða fyrir mestum búsífum. Það sem að gerist er að fasteignir byrjar að lækka og menn skrifa niður eignirnar og eftir því sem þurfa að selja meira þá skrifast aftur niður. Það sem ég held að menn hafa verið að reyna að gera í síðustu viku, hafa verið að reyna að setja svolítið gólf í þetta. Þannig að það sé eitthvað stopp og ég bara til dæmis ákvæður með þær aðgerðir. Þegar við aftur á móti íslensku bankana þá erum við, þó vissulega höfum við vaxið hratt undanfarin ár, þá hefur okkur tekist að dreifa eignunum mjög vel. Sérstaklega til ekki Glitnis að þá búum við nú við það að helmingur eign okkar eru utan Íslands. Við erum ekki mjög háðir fasteignalánum. Við búum við mikið að eignasafna í Noregi og svo erum við mikið tengdir sjávarútvegi orku í heiminum. Og við komum að sjávarútvegi orku þá er það mjög sterkar og góðar greinar og það er svona held ég áfram að vera mjög jákvæður í garð Íslands. Ef við bara einbyttum okkur að því að það er okkar grunn, útflutnings og atvinnugreinar. En hvaða vondur lán er þetta sem að Ingólfur Bender var að tala? Hvað er þeir sem að þarf að afskrifa? Það er bara eðlilegt í fyrirtæki rekstri. Í rekstri banka þá munu einhver fyrirtækin ganga illa og einhver afskriftir verða til út því. Það var ágætlega útskýrt í okkar annars ársfjórðungs uppgjöri, hvar þetta lægi helst. Það er vissulega þau einhverju til eignarhaldsfélög, einhverju til fyrirtæki sem hafa verið í atvinnugreinum sem verða mest fyrir því að efra að draga hratt saman. Segðu mér, við skulum fara aðeins út í gagnrýni Davíðs Oddssonar. Hann talar lýðskrumara sem að er að tala niður krónuna. Það er alveg ljóst að hann var svona reiður þegar út í greiningadeildin ykkar, út í Ingólf Bender, þegar þið stigu fram með eitthvað greiningu í vikunni. Hvað fannst þér hans framgöngu? Já, þetta var mjög gott viðtal Davíð. Og ég er í mörgum tilvikum mjög sammálan og það ber ég hvet menn til þess að nú er svo rafrænt þetta hlustu allt aftur og svona þannig að það er mjög margt gott í þessu. Hann leggur á það, þetta er náttúrulega ekki, þetta er fjármálakrísa og þetta er ekki sér íslenskt fyrirbæri. Nei. Það er það sem við sáum staðfestingu á í síðustu viku. Ég tók það ekki til mín svo sem að ég væri liðskrumari eða greiningadeild okkar ágæta fyrirtækis. Við erum í, ef þú hugstar og lest það sem við hefum sagt, þá erum við í prinsipinu sammála. Seðlabankastjóri það verða sveiflur á krónu til skamms tíma og til lengri tíma mun hún styrkjast. Af því undirliggjandi er atvinnugreinin okkar sterkar. Já, en ég sko hann er náttúrulega brást meðal hann svona við vegna þess að, og það er kannski það sem hann segir kannski ekki í fullum fetum, að
menn tala um að bankarnir séu hér að redda uppgjörum sínum, ársfjórðungsuppgjörum sínum, hvað eftir annað með því að gengisfella krónuna, að í rauninni setji bankarnir í stað gengisfellingaferli á 4 mánaða fresti til þess að reikningarnir þeirra líti betur út. Já, ég neita því alfarið. Að það sé í gangi? Alfarið. En okkur lækkar krónan alltaf fyrir á þessum tíma þegar þið eru að fara að skila þessum uppgjörum ykkar? Ég horfðu bara hvernig við í Glitni hefur sett fram okkur uppgjör. Við höfum ekki lagt neina áherslu á það að horfa á það hvernig hver okkar hagnaður af gengisveiflum krónunnar til lengri tíma. Er það ekki hagsmunir bankanna að krónan sé veik? Það er svo mikið af fyrirtækjum í Íslandi einstaklega sem hafa verið fjármagnar með erlendri mynt, þannig að augljóslega þá þegar krónan veikist þá rýrist þeir eiginfé. Það sem við höfum gert, við höfum varið okkar eiginfjárhlutfall öll. Því eiginfé okkar er fasti, það er í íslenskum krónum. Já. Þannig að við höfum varið þetta eiginfjárhlutfall öll. Og nýlega er fjármálaeftirlitið búið að koma fram með álagspróf og sýnir fram á að þetta er vel gert. Ég held að það eru ekki hagsmunir íslenska fjármálakerfisins eða okkar allra að krónan sé veik, alls ekki. Og það er ekkert, það eru fáir markað sem lúta jafn mikið af reglum. Það, hvað megi gera, hvað bankarnir eru nú við þetta er náttúrulega ekki nema hvað, þetta eru þrír viðskiptavakar sem eru að stjórna eru að höndla með krónuna þannig að þetta er ekki mjög flókið að gera þetta Jú, þessi viðskipti bara helgast af því það er einhver sem vilja kaupa og selja myntina við erum bara þjónustaðil í kerfinu þannig að ég tel að þessi mýta sé allt of mikið rétt. Það er til lengdum að alls ekki hagsmunir okkar. Við höfum varið okkar einfjörðu út. Við viljum alls ekki. Það er ekki hjálpar mér eða okkar fyrirtæki ekki neitt þegar að efnarsynningunir eru að þenjast út svona út af veikin krónur. Já. Við viljum sína stabilitet helst af öllu og við viljum helst ná stöðuleika til að þeir geti sinnt sínu rekstri. Þannig að þú segir að þetta sé bara kjæftisögur? Já, ég held að menn séu að oflesa í þetta. Það eru sveiflumarkaði. Menn hafa séð þær þessar kurfur. Það bara að setja upp á línuritt. Já, það verður aðra svara fyrir það. Það er ekki hjá okkur. Það er ekki hjá Glitni. Við höfum einbytt okkur því að vera verið í okkur einflöð. En segðu mér, telur þú að sé óhætt að fara að lækka vexti núna? Svo Gunnar Harðarsson segir. Já, ég telur að sé að fara að skapast mjög góð skilir til þess. Ég skil að Seðlabankinn náttúrulega er í erfiðri stöð með sitt mandate. En ég sé þess merki og við reynum að halda þeim upplýsingum mjög mikið að ríkisstjórn og Seðlabanka að við teljum að það sé að myndast góð skilyrði til þess að lækka vexti. Og þá núna en ekki seinna eins og menn eru að tala um? Já, ég er svona þeirra skoðanar, já, ég myndi vilja sjá það gerast vissulega sem fyrst. Það er ljóst að þetta er mjög erfitt ástand að hafa svona háa vexti í landinu og það eru reyndi stoppar að miklu leiti öll ný verkefni. Mjög fá verkefni standast ástandakröfu sem þú myndir þurfa að gera til þeirra. Þannig að þið eru ekkert að lána neitt út? Við erum aðalega sinna auðvitað okkar núverandi viðskiptavinum. Já, en bankakerfið er rauninni stoppað þessu leita að það er mjög lítil útlán í gangi. Já, ef þú horfir bara til arðsemiskröfu og arðsemiskröfu viðskiptum þá er menn oftur að horfa á ja, svona almennt 20% kannski er hans í góð arðsemiskafa í einhverju verkefni. Og það ljóst er að grunnvextirnir í landinu eru 15% það eru mjög fá ný verkefni sem standast á arðsemiskröfu. Vextirnir eru svona háir að því menn vilja, við erum að ná jafnvægi á kerfið. Það er ekki hægt að reka fyrirtæki í svona árferði. Já, við erum búin við mjög sterk og góð fyrirtæki og það eru margar góðar sögur af viðskiptavinum Glitnis í því. En vissulega er þetta, og þetta eru merkin sem er verið að senda, við erum að ná jafnvægi. Ég tel að það geti gerst tölvöld rætt. Við sjáum mjög jákvæðar tölvöldvarandi vöruskiptajöfnið og við sjáum aftur ánægilega sveigjanleika sem er í þessu kerfi. Við erum tiltölulega lítið hagkerfi, við bregðumst hratt við. Útflutningur er að aukast og innflutningur er að dragast saman. Segðu mér frá eignarhaldi bankans, er það ekki vandamál að þeir sem hafa átt bankan og eru eigendur bankans hafa fyrirtæki sem eru mjög áhættusækin og hafa í rauninni verið að hrapa á markaði? Eins og FL Group eða það sem er eftir af FL Group er náttúrulega í rauninni ennþá stærsti eigandi bankans hjá okkur. Já, ég svo sem ræði ekki hverju eru eigendur bankans. Ég eru margir hlutabréfa eigendur sem eiga hlutabréf bankanum. Og sá hópur hefur nokkuð stöður. Einhver hafa minkað og einhver hafa sótið sér meira. Það eina sem að við í Glitni getum gert er bara að halda áfram að reka fyrirtækið. Ég meina að tala um þessi cross-eignartengsl sem séu óheppileg. Eignartengsl. Það sem að í rauninni, þeir sem að eiga bankana eru líka stóri skuldunautar í bankunum. Já, það er náttúrulega mjög stífa reglun það hvernig því er framfarið og fyllt eftir
og ég held að fjármálaeftirlitið hafi gert mjög gott í það hvernig þeir fylgja þeim reglum eftir. Þannig að það bara við náttla búum við það að þetta tiltölulega lítið hagkerfi. Þannig að það eru mjög til nokkuð stórar viðskipta samsteypur. Og einnig við höfum búið við það að við höfum náttla erum með íslenska krónu sem að mynt sem hefur sveiflast mikið. Og í hefur þarfandi verið kannski svona annar útskýringar þáttur sem þarf að fara í gegnum þegar leita þeir að erlendu fjárfestum inn í kerfið. En ef þú horfir á íslensku bankana allar tölur þeirra í alþjóðlegum samanburði. Hlutföll, tölur, arðsemi og standast þeir mjög vel skoðum. Þeir finnst krosseignatenglin ekki vera vandamál? Nei, ég held að það hafi verið mislega leyst mikið úr því. Já. En það er engin krosseignan þess að þau hafa mikið því ef þú átt við, þú ert að tala 2 mismunandi hluti, sko, þú ert að tala krosseignatald og svo viðskipti þeirra sem eigi í bönkunum við þá. Ég held að þær reglur eru bara eins og þær eru og það standast allar samburð. Það er verkefni fjármálaeftirlits að fylgjast með því og þeir, trúðu mér, þeir fylgjast mjög vel með því öllu saman. En hafið þið tekið þátt í ákveðum til að bjarga til þeim sér fell? Alls ekki. Ekki neinu? Þeir eru ekki okkar stærsti viðskiptunum, vissulega ekki. Nei. En þeir eru vissulega stórt fyrirtæki á Íslandi. Já, það til þess að vera orðrómur lán til fyrirtæki sem hét, hvað FS37 og heitir Steam og keypti fyrir fjölda miljarða í FL í október þegar allir voru raunin að selja. Já. Kannastu við þetta? Ég get ekki tjáð mig einhverja einstaka viðskiptavini en það hefur mörg verkefni komið upp á síðustu 12 mánuðum þar sem margir hafa farið inn og ákveðið að taka til og fjárfesta í. Þið lánuðu í þetta tiltekna fyrirtæki í október sem hét FS37 og heitir núna Steam sem keypti sig inn í FL og þá hækkaði gengið þarna á FL á sín tíma. Já, það eflaust einn af okkar viðskiptavinum og þau viðskipti eru bara eins og með öll önnur viðskipti. Þannig að það hefur verið margir aðilar sem hafa verið að koma inn í fjárfestingar í bönkunum á mismunandi tímapunktum. Menn hafa verið að sjá þessar verðlægðir sem tækifæri. Og ja maður alltaf menn sá nú varla verðlægðina í FL sem tækifæri því að þú veist nokkrum dögum síðar þetta var á tíma fyrirtæki var hrapandi. Já, ég get ekki tjáð mig um það. Nei. Það er ákvörðun þeirra sem stýrir þeim fyrirtæki. Getum við haldið áfram íslensku krónuna? Ég held að verkefnið sem við erum að horfast í augu við núna er að ná jafnvægi. Og það mikilvægt eins og með að segja sko með varúlfa að þeir eru bara dreknir með silfurkúlu. Ég held að í þessu þá er engin silfurkúla. Það þarf bara, menn þurfa að gleyma, menn þurfa að læra náttúrulega fortíðis mikið og hægt er og því sem að hefur gerst í kerfinu. Einbeita sér að framtíð. Við breytum ekki fortíðinni, hún er bara svona einbeita sér að framtíðinni. Já, en náum við nokkuð tíma stöðuleika með þessum gjaldmiðli? Já, leymur að klára þessar spurningu. Ég held að við munum þurfa að einbeita okkur að samstilltu átaki, ná hagvextinum stöðum, ná verðbólgunni niður og þá kom okkur í þá stöðu að við höfum þá raunverulega eitthvað val um það hvort við ætlum að breyta því ekki. Það er síðan þá alltaf bara ákvörðun fólksins í landinu og það er þá bara að kjósa það, hvað menn vilja gera. En það, ég tel að það sé mikilvægt að sé mörku skýr stefna og umræðan sé kláruð sem fyrst. En er ekki dálítið, þurfum við ekki að setja okkur eitthvað langtíma markmið, ekki bara svona redda okkur fyrir hotn og byrja svo aftur á upp á nýtt í því að krónan tæki þá aðra sveiflu? Þurfum við ekki bara að fara að ákveða þetta núna? Ég krónan náttúrulega vissu leiti eins og Tryggvi Þór kom inn á hérna áður, hún endur speglar að vissu leiti bara það sem er að gerast í hagkerfinu. Þannig að hún endur speglar það. En er hún ekki vandamál í sjálfu sér? Hún er vissulega ef hún fellur 50% á einu ári þá hlýtur hún að vera vandamál í sjálfu sér. Já, þú getur líka snúið spurningunni, er undirleikið það sem er að gerast í hagkerfinu ekki vandamál sem hún endurspeglar? Já. Það er okkar verkefni að ná jafnvægi sem fyrst í efnahagslífi landsins. Það er verkefni númer 1, 2 og 3 og svo til lengri tíma meta það er hagsmunum okkar best varið með þennan gjaldmiðil eða eigum við að skoða það að vera partur að stærra myntbandalagi. Ég held að sé bara mikilvægt að marka stefnuna. Ég kalla eftir því að hún sé mörkuð. Því það hefur þá síðan áhrif það hvernig fyrirtækin og fjármálastofnanir í landinu haga sínum ákvörðunum og sínum stefnumótum. Við vissulega þurfum að vera með stefnumótum fyrir okkar fyrirtæki næstu 3, 4, 5 ár. Ertu sammála því að bankar og fjármálafyrirtæki hafi gengið og langt í græðgi og áhættusækni? Nei, ég er það nú ekki. Það er mikilvægt að horfast í augu það að það hefur verið gnótt aðgengja fjármagn. Og augljóslega í öllum þessu viðskiptum að byrja að hafa líka það
að fjárfestar hafa líka ákveðið og þeir sem hafa tekið lánin hafa ákveðið og vilja taka áhættuna. Ég held að bankarnir hafi vissulega hafa mistök verið gerð hjá íslensku bönkum, ekki ólíkt öllum fjármálastofnunum sem við hefum séð út allan heim. En ég held að núna séum við búin að sjá góðan tíma og ég held að menn muni læra af þeim mistökum, horfa á það og haga sínum rekstri í takti það. Náttúrulega þessi stóru fjárfestingafélög, náttúrulega fjárfestingabankarnir í útlöndum að fara á hausinn, en þessi stóru fjárfestingafélög sem voru stofnuð hérna á Íslandi, eins og Exista og FN Group, eru náttúrulega nánast bara horfin á yfirborði jarðar með það sem var áður. Þannig að einhvers staðar hafa menn náttúrulega gert mjög stór mistök og það fullt af fólk sem tapa miklum peningum að þessu. Já. Það ekki hægt að segja bara að þetta sé allt í lagi. Já, já, við erum það sem við erum. Við erum það sem við erum. Og hvað ætlum við að gera í framtíðinni? Það er, markaðurinn er eins og hann er. Það er fjárfestingarstefna sem gengur ekki upp. Mm. Og núna eru það sem við erum og hvað ætlum við að gera til framtíðar? Það verður horft til þess í öllu regluverki og svo framvegis og allir munu horfa til þess í rekstri fjármálafyrirtækjanna hvernig á að læra af þessu og halda áfram. En stað okkar alls ekki slæm. Horfðu á íslensku fjármálafyrirtækin, þau standa mjög vel. Já. Þannig að þetta er nú kannski ekki alveg svona... En ég þá ertu að tala bankana. Já. Já, við erum ekki að tala þessi fjárfestingarbettir. Nei, vissulega er það þeir sem að fjárfesta þeim muni endur skoða sína stefnu. Já. Það ljóstað eitthvað af þessum verkefnum gengi ekki upp. En það er náttúrulega merkilegt að heyra til þess þið tala að menn töluðu alltaf að fjármálageirinn væri framtíðin á Íslandi. Mm. En svo heyrði ég í viðtali daginn þá varst að tala að það væri eiginlega bara ork og fiskur. Þannig að þið erum eiginlega að hverfa frá þessu og ætlum bara að fara í þetta gamla aftur. Já, ég skal alveg viðurkenna það. Ég held að hérna að við þurfum að vera svolítið raunsæ og hvert er hlutverk Íslands núna í heiminu. Það getur verið að við höfum hort að þegar við höfum séð þetta miklu sveiflu á krónu þá umræði sem er Ísland sem við þurfum hvort sem okkur líkar það betur við að vinna okkur út og mun taka okkur tíma. Við leysum það ekki með eins og segi einhverju silfur kúlu, við munum leysa með samstilltu átaki allra aðila að endurvekja trúverðugleika. En fjármálamiðstöðin Ísland er kannski úr myndinni í bili. Ég tel að við höfum að einbeita okkur að orkunni. Orkunni. Það er hérna okkar stærsta hlutverk í svona þessu kerfi. En segðu mér í þessum þrengingu, hvað ætliði að gera fyrir fólkið, fyrir almenna viðskiptavinni? Sem að núna hrúast vaxtabyrðin á almenning í gegnum verðbæturnar og ég bara spyr, eru bankarnir með eitthvað plön til að koma til móts við fólk sem lendir í svona erfiðleikum út að þessu? Jú, við höfum, vissulega höldum áfram að sinna okkar viðskiptavinum og erum náttúrulega að ráðleika þeim líka eins mikið og við getum hvernig ber að haga sínu fjármálum. Það er eins með alltaf, á endanum þarf alltaf að myndast jafnvægi. Já. Það er bara alveg svo með Ísland og endanum þarf að gjaldeyristekjur okkar að jafnast á við það sem við ætlum að flytja inn og svo frammeis. Og það sama þarf að gerast í rekstri fyrirtæki og heimila. Og það er raunum bara það jafnvægi. En er ekki það sem að bankið þarf að gera? Þarf bankin ekki bara að vera sveigjanlegur? Sveigjanlegur en áður gagnvart fólki sem lendir í erfiðleikum? Ekki ganga og rata að því og ég vil að gefa eitthvað eftir að verðbótunum. Nei, það er náttúrulega bara mat á hverjum tíma. Já. Og ég held að íslensku bankarnir séu nú mjög sveigjanlegir í sínum samskiptum við sína viðskiptavini. Ég held að bankaþjónusta Íslandi sé mjög góð. Vissulega hefur kerfið vaxið nokkur hratt. En ég allavega minni persónulega reynslu eftir að hafa búið töluvert erlendis að þá finnst mér þjónusta við veitum vera góð. Auðvitað er þetta erfitt og gerist hratt þegar við búum við 15,5% vexti og við verðum búið töluvert verðbólgu. Þá þarf allir að sína samstillt átak, fara varlega og vinna að svona af yfirvegun úr málum. En segðu mér, sameining Byrs og Glitnis sem menn hafa verið að tala um, er hún gengin í gegn? Nei, hún er ekki gengin í gegn og það hefur ekkit verið ákveðum það mál akkur á þessum tímapunkti. Og það, hún verður sem sagt ekki til næstu viku sem menn hafa verið að tala um? Það hefur ekkit verið klárað það mál. Við höfum sagt í Glitni að það er rétt og það verið mikilvægt og raun og hefur fórstjóri fjármálaeftirlitsins sagt það líka að það er jákvætt og gott að hagræða í fjármálakerfinu á Íslandi. Það eru ansi margar fjármálastofnanir og munum leið og ef eitthvað slíkt sýtti gerast og þá munum það sjálfsögðu þurfa tilkynna það til kaupallar og svo framvegis. Þetta eru bara þessar reglur. Við erum alltaf að skoða marga möguleika á hverjum tímapunkti og það mun það bara koma fram þegar það kemur fram. En þú segir sem þetta að enginn þurfa að óttast að íslensku banki fara á hausinn?
Nei. Og þar alveg þurfi enginn að óttast innistæðu sínar í íslenskum bönkum. Já, ég tek nú undir orð seðlabankastjóra í því. Ég held að ég hef ekki eftir að sjá það fyrir mig að í vextrænu hagkerfi að innistæðueigendur eru eftir að óttast innistæðu sínar. Einstaklingar. Það bara grundvallar forsenda í öllum þessum kerfum sem við búum við. Jafnvel þó að banki fer á hausinn, þá myndum við passa upp á það, menn eru það? Já. Að þá myndi ríkið hlaupa undir bagga í því? Ég tel, það er mitt mat að í vestrænum hagkerfum munið að vera þannig, já. Já, allt í leið. Þakka þér fyrir að koma hingað, Lárus Verding, þátturinn búinn. Við verðum hér aftur að viku liðinni. Takk fyrir. Takk fyrir.